Lumsumi Koneng YouTube channel sokko lékoda appíngém kumríksudung. Oke, siro ngo midangko dokolo gídung, appíngé kindupé, Charaideo Ramnagar dolu so, Rupamili baideo buluk dolongar sé. So, Rupamili baideo sin gídung, odokké appíngém léngkanyé baru, kapéka bulukké sé dodgang, oh, sorry, midangém patidagji, appíngém léngkanyé, video sém last skip mo kabi. Prai tani gílenam dungkubong, gínné sin gíarubong baru, dede. Lastor সময়ছো gídubo na. Ngolusin ajik deri kang. Sé koinang ghor kídí dokké, dora ghor. So, attar sin kínggípé poridak baru, aiyoné bostuné poridak, katok jangama. Super, bedding, dokké, sémpiné, soki, table, appíng aiyoné bostuné poridak aru bhitorole sin no, sé bahiror ene poribekh dé. So, finally, mida sob gídon, baideo Rupamili masi líksuto. So, aipé mépokang dun mane kalíngil gídungku, gílad dungku, actually ngo gíta koboi lambéda tadbek tode, Rupamili baideo sin gídung émna odokké, supak ajjako ngo Rupamili baideo kolopé sin nolu tongkam gípo. Sé ngolukké baideo bí, baideo? Soupé gídung em? Midang dokolo gídung. Koina dé, bhotiji. Oh. Oh, bhotija koné émdak so baideo bí sin gídung, sir bí gímané baideo? Oh, baru sir mésin logi, odokké katoibong sé Rupamili baideo buluk dolung sé ngo dung Ramnagar, aru Ramnagar émkandak dolu sé. So, aipé mépokang baideo. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Lékoda ríksulangko pai baideo. Sir mé ríksula aipé mépokang baideo mé katoibong nolu. So, siro sir bila baideo bí sin gídungkung. Sé Rupamili baideo buluk dolung sé. Abí bhotiji pé, kose jitu ngolukké koina sé. So, édémpila aila gídungkung sé. Aila. Okay. Sir bí বহুত ব্যস্ততাৰ মাজতে দেখা এটা দিছেগৈ বাৰু। Aipé mépokang sir. Aiyol dung, aiyol dung. Odokké, siro video sém actually ngosin bojéko tola tomang, nolu kadungépé supak sé koina dé la dora dé, logote family ém médung. So, aipé bottépakpé baru mida sém motagakui. Odokké supak sé réngama i appíngé gíngap dakkubong, odokké réngama appíngém lékoda ríksuyeku émgela, sirok video sém.